Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбызда дагы бир кенже дастан айтуучу Ашыралы Айталиев жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Биздин максат Ашыралы Айталиевдин дастан айтуучулук чыгармачылыгы жөнүндө маалымат алуу, Карагыл ботом дастанынын сюжети мазмуну менен таанышып, музыкалык көркөм каражаттарды ачуу. Дастан аркылуу кыргыз элинин мурунку жашоо шарты менен таанышуу. Ашыралы Айталиев 1927 жылы Чүйүр областына караштуу Кант районунун Жедигер айылында төрөлгөн. Төкмө акын, обончу, ырчы, Кыргыз СССРинин эл артисти. Комуз чертүүнү 1942 жылы 43 жылдарда баштаган. Жаш кезинен Осмонкул, Калык, Токтонаалы, Ысмайыл жана башкалардан таалим алган. Эмгек жолун 1946 жылы филармонияга келип, ырчы акын болуп иштөөдөн баштаган. Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайында, Абдыраев атындагы музыкалык мектепте балдарга акындык өнөр боюнча сабак берген. Борончиев, Шабданбаев, Тыныбеков, Турсуналиев өңдүү акындар менен айтышып, кыргыз ырчыларынын төкмөлүк жөрөлгөсүн уланткан. Айтыштын ар кандай салттарын өнүктүргөн. Карагыл ботом, Ак мөөр, Ак саткын менен Кулмурза, Олжобай менен Кишимжан жана башка дастандарды чебер айткан. Азыр балдар Карагыл ботомдон үзүндү угалы. Badama benedikton gaydan dey, gizli bir botum, ermegim datıp doydu gizli bir botum. Yengidete turgan bolgon sana gen bilinege, suygüzlü bir botum. Yerezege doy çıkar da enatağa kızmat kadar da bugün bir yengidetip doy gizli bir botum. Tügün giyitten ay gaydan dey, gizli bir botum, bugün gülgüdün datı, bitti gizli bir botum. Kurata turgan bolgon son kudayımday nege, gizli bir botum. Kağıdayın jaratkan ay, dedi bir kaygı dede güngö doy, gizli bir botum. Ay kara kudu botum, ay kara kudu botum, ay kudu bir botum, bedin ayda dayında yudağı bir botum. Ay kara kudu botum, uygan temmen akbaran mıltıkta yasın bir botum. Ağoycum ayaktay kada taşka yaşın bir botum. Ayıldan açar damadattem seni başka bir soğu doy yaşırdı bir botum. Almaday çaktanday tartım bay bir gözüm aybadatlar kabı basıldı bir botum. Argışımı dömadardım bugün karardım datı boy basıldı bir botum. Yelik bir desem örspadam kan tebelesi de görüp bakırdı bir botum. Kara kudu botum, ay kapıyın, ay kokuyun, ay peti dudak bir botum. Aldım da çattım bile dedey, pada paday botum, bir giyip kana tapmaydı bugün canata bir botum. Yesi de etmedin doy çocuğum, yeri tenmeden ki kıyadımdı sana sarı botum. Evin acal bir mıkçıp kadıptır ay badamadım çok kantıp tadaşa bir botum. Aydasın kandayday kıdamın örttönü ve güyüp doy barata bir botum.
Tiride turganday tujum jok mangdayыңdan kanaqat. Ey, çirkin canına gelip toy karasam ibotu. Ey, kokuyduğum ötüm. Vay tuyakım ey, benim kududum. Benim ay kududum ibotum. Karasam baldır kanay tübünde ipılk etti digotum. Barangdan kana tütün toy kurut etti digotum. Barangdı vetten alganda vatanda da cücük sırp etti digotum. Utanmay kalçı toy kubilte bugün şilter bile beden toy cilt etti digotum. Basa kalsam da gedikte katı günay kanday kıdamay. Ayda dayın kudayay benim badamdım başoy şılk etti digotum. Oy kada kudutum, ay kokuydu nay kududum ibotum. Ey bugün ben kalkbaş bile buldum dey, badam çok ibotum. Özüne bandoy gülgünde, yürüçede boyduk toy sanam çok ibotum. Ötörü badıp toy getişke gök söfür çalmın çamam çok ibotum. Özüm bir ödük toy jatkanda, kaygıga başım batkanda, koygun bir mey, nedi koygun dep, nedi bir soru tutulgan adam çok ibotum. Oy kada ibotum, eç bolbosa bir gayret ayta bir turgan adam çok ibotum. Kada ibotum, oy kududum ibotum. Emin aydamdı kanagandayday, kıdamın aybotum. Bugün aydam dedi tappay dotulam deybotum. Özün amandoy gülgündü, ömrüngdü kudayımdandı, suladı bibotum. Aydam bir gedip kal dedi, benim karantıma caldız çunak deybotum. Arkırap kuyup toy turçede, hay kantem, ben kantem bugün jalpeti ve möştü çılağı bibotum. Карагул ботон турмушта болуп өткөн окуя. Оор жоготууну элестүү сөздөр менен кошо кайландырган ыр кайгылуу обоно аркылуу аткарылат. Алдар, биз бүгүн Ашаралы Айталиевдин чыгармачылыгы менен тааныштык. Карагул ботон дастанынан үзүндү уктук. Анын мазмунун талкууладык. Ушуну менен сабагыбыз аякталды. Үйгө тапшырма. Итегиңердин 116-бетиндеги Карагул ботон дастанынан үзүндү жаттагыла. Саламатта калгыла.